Facebook di 24 Ora, YouTube di 24 Ora. Y tambe riba nos mesun website www.xfmaruba.com. Nos ta yama bo bon bini na News Flash. News Flash ta den aire tur atardi di 5 pa 6. Unda cu nos ta repasa, resumi pa noticianan di mas importante cu a pasa den ultimo 12 oranan riba nos isla di Aruba. Y nos ta cla pa nos pasa di biaha pa tur nos titularnan pa awe, dia 22 di december. Awe tabata tin un rueda di prensa na unda cu minister di entre otro naturaleza, señor Ursel Arends, a elabora ampliamente riba locual ta trata e plan con Aruba ta bay handle cu nan desperdicio, cu nan sushi, mirando cu dump ta cera su porta aki menos cu 10 dia. Tambe Stichting Monumentenfonds Aruba a firma contrato cu un huurder nobo pa e edificio di ex Botica Aruba. Un ciudadano rabia cu nan a tackle su auto. Segun e ciudadano, inhustamente nos ta duna su oportunidad pa e por trece esaki su disgusto padilanti. Tambe otro ciudadano rabia cu AZV ta trece esaki padilanti. Tambe nos tin di bisa cu sospechoso busca pa polis pa basta dia a wordo haña, a wordo señala ta shop den centro di ciudad, así un persecucion. Nos tin imagen di esaki tambe. Y Cuerpo Policial di Aruba a cumpli cu e peticion di un persona. El acaba di yega for di exterior di un operacion. Nos ta bay mustra bo exactamente kico esaki tabata ta y con el a pasa na su yegada. Pero laga nos kuminsá di biaha ku nos promé informe di awe. Manera ku nos a menshoná un rato pasá, Minister Ursel Arends a papia riba e tema di kon lo bai handle ku sushi, mirando ku dump Parkietenbos no lo ta un opshon mas pa asina Aruba por bai hiba nan sushi. E titular di Naturalesa ta amplia. Kambio ta kuminsá na kambia nos mes. 70 aña di historia derá bou di un sero ku ta ku nos por mira for di kualkier punto halto aki na Aruba. Tanto un kantidat di produktonan sin fin di produktonan kímiko, un santana di industria i materialismo. Materialismo ku a pusha nos ekonomia te kaminda unda e ta awe. Pero na mes momento nos a faya. Nos a faya di no realisá e delito di nos aktonan. Nos a faya di no a aktua hopi mas liher pa kon nos ta manehá nos sushi. E último dékadanan hopi a purba, a primintí, a papia, a bringa i a lucha. Un lucha notabel sigur ku algun siudadano mester a hiba pa pa nan mesun derecho, derecho di ta liber i saludabel den nos kas i den nos pais. E fayo di Parkietenbos ta reflehá riba tur nos pasado, pero mester keda pa pasado tambe, pa asina nos realisá e esfuerso di un mihó futuro. Dia 31 di desèmber ta e último dia ku e dump di Parkietenbos ta habrí pa públiko. Si bo ta un hardinero, un kontratista i ta gusta traha den kurá i hiba bo sushi na òf e sushi di bo bisiña na dump di Parkietenbos, desde un di yanüari lo tin diferente opshon kaminda abo lo mester hiba bo sushi. Algun lo ta gratis ku sierto kondishonnan manera residential green waste i algun lo trese lo por asta generá plaka pa bo manera metal òf wacharaka. I sigur tambe tin algun ku lo kosta nos algo, manera taira i tambe bulk waste, bulk waste, kual ta materialnan kisas ku ta rekirí un tiki mas i tambe un tiki mas kompliká pa por prosesá i mas ku tur kos tambe bulk waste ta rekirí un tiki mas tarea tambe pa por separá esakinan. Pero no e nesesario na mes momento ta pa akseptá e responsabilidat pa nos desperdisio. Pa e motibo aki nos t'ei awe presente, pa brinda informashon na pueblo, pa brinda alabes trankilidat ku pa mayoria di nos no lo sinti e efekto di e serie di dump. E ta un paso chikito, pero e ta un salto grandi pa nos próksimo generashonnan. Sushi ku ser generá ta importante, no ta perioridat di gobièrnu, no ta propiedat di gobièrnu. Sorry. Pero si gobierno tin e responsabilidad y e deber pa facilita cu esakinan por ser procesa debidamente. Gobierno ta trahando continuamente cu varios stakeholders pa asina kinanan yega na e maneho di desperdicio. Conhuntamente cu un cantidad di compania nos a traha y formalisa un blueprint. E blueprint aki ta indica unda tur ta posibel pa hiba diferente tipo di sushi. Nos lo sigui traha pa amplia e lista aki. Tambe nos lo sigui traha pa mira unda por mehora e sistema, con nos por haci esaki mas eficiente pa procesamento y con alabes por haci esaki, manera nan ta bisa na ingles, mas client friendly y tambe simpel posibel. E realidad ta cu e maneho di desperdicio, e infrastructura y e industria di coleccion y procesamento ta na su infancia na Aruba. Pero esaki no mester descurasha nos pa cuminsa. Tin un dicho cu ta bisa, You don't have to be perfect to start, but you have to start in order to become perfect. Y cu esey mi kier sigura e pueblo di Aruba, nos tin suficiente pa nos cuminsa. Tabata Minister Ursell Arends papiando riba e anuncio pues cu detayes, mirando cu ya caba for algun siman atras a anuncia cu dia ultimo dia di aña ta bira e ultimo dia pues cu por hiba bo sushi na dump. Den e caso aki riba diferente social media, websites y un grafico na unda cu bo por mira unda bo tin cu bay ora cu bo tin ki tipo di sushi. Es decir cu no tur e lugarnan cu ta bay tuma sushi ta tuma tur tipo di sushi. Dus importante pa educa bo mes riba kiko ta e localidadnan unda cu bo por bay hiba bo sushi. Mayoria di e localidadnan ta bay cuminsa opera for di dia 1 di januari of cuminsa ricibi e sushi, pero tin algun di nan cu ainda tin cu haci algun inversion, algun trabaonan logistico, asina ki durante di 2023 nan por ta tambe activo den henter e movimiento nobo aki pa asina ki crea un Aruba mucho mas circular. Na aeropuerto ta conocí cu si bo no para den parking lot, takelwagen ta takel bo auto. E caso aki, ayer un ciudadano a keda hopi disgustá mirando cu e kier bai para den parking lot, pero e parking lot tabata completamente yen. Nos sa dianan aki nos ta ricibiendo y ta bai hopi turista, tambe localnan ta viajando. Den e caso aki e parking lot tabata bloquea y e no por a haci uso di esaki. El a comunica esaki cu e miembro di seguridad, pero asina mes, ora cu el a bai paden, a takel su auto. M'a yega, m'a bai hiba mi señora na airpuerto. E parking lot ta yen, no tin lugai para auto. Nan a pare Aruba Airport su auto na entrada di parking lot. Ora m'a pasa e parking lot m'a puntra e security, Meneer, e parking lot ta blokea, unda mi para e auto? E di bai para leu pa lastra e maletanan. Mi señora ta sufri doloi lomba. M'a para e auto dilanti departures, bai hiba e maleta paden, den menos di cinco minut m'a yega, e mesun security Ta tau mi auto. M'a bisa e maner mi ta yegando minus di cinco minut. M'a just bai m'a bahe maleta mi ta bai pare leu mane cu manera bisa mi. No, bo tin cu pague e boet. Mi di, pero awa ta fini fini. Bo ke mi lastra e maleta te fei e leu aya bin cu ne cu mi señora lastra un maleta? Come on, esey ta abuso na airpuerto. Despues m'a pidi pa papia cu e manager. Nan a tou mi auto, bai na e lugar di baha e auto, mi ta bai para einan pa e security guard Jonathan hiba mi serka e manager. Einan e ta tira comentario na e otro trahador di towing cu si nan tin vakansi, maner ta siñando con pa tou auto. Nan mester siña con pa trata hendenan na airport. Please. Explica e trahado ey y nan. E parkeerplaats tabata yen, ma comprende tambe no tatin lugar pa para auto. No tabata tin lugar pa para auto. Sey ta meun Jonathan a bisa mi bay para leu. Y leu lo tabata para bandi unda? Esey mi no a comprende tampoco. Ta pesey ma para e auto bandi departures pa bahe maleta, ma bin bek menos di cinco minuut. Si ta inhumano pa pone bo carga e ora y maletanan kisas di 23 kilo, nos peno di dos maleta grandi y cu bo casa ta sufri di problema di lomba. Si, ta corecto. Y nan a pone mi paga e boet. Hasta mi a pidi pa e nomber di e manager, e manager a just cana bay laga mi. Y e boet aki ta 75 florin. Bo deseo ta kisas pa por restitui e placa aki mirando e mal servicio di aeropuerto? It is not justice, it is not justice. E manager mester a comprende e palabra. Awa tabata fini fini tambe. Abo semper ta respeta si e reglanan di aeropuerto den pasado pa yegi haña bo mes ku bo ta parkeer paden sin ningun problema. Nunka esaki a yegi pasa? Nunka, nunka. Semper mi a bai pare na parking lot, bai pag'é, despues sali. Esei ta promé bia, anto parking lot tabata yen. Tabata tin e auto di parkeer para na e entrada di parking lot. Anto papiando ku e security, e meun security bai towe mi auto. That is abuse. Tabata un habitante local kende a haña su mes den problema ayera. E mensahe tras di e situacion ta cu ta pidi poco comprension si momento cu e parking lot di aeropuerto mes ta completamente yen. Esnan cu ta siguiendo nos via nos canalnan visual, nos ta mira na momentonan aki imagennan di aeropuerto. Eh, coincidentemente no ta, coincidencialmente no ta relaciona cu e articulo of e video di loke ta e uh, pero esaki ta un otro noticia um, hopi bunita na onda cu un jovencito uh, bai uh, Colombia pa asina ki wordo opera na su corazon y su deseo tabata ta pa por topa cu polis. E caso e cuerpo policial a decidi di tuma esaki oportunidad aki den grande Y asina aki cu gran cantidad di uh, miembro di cuerpo policial, incluyendo riba nan brommernan, nan tabata tey pa asina aki ricibi e jovencito aki. Nos a conversa cu e mama, uh, famia, miembro di famia pa sa con a bay. Éxito. Todo salió muy bien, duró 6 horas. Y lo de la policía, él le encanta la policía. Y la tía hizo todo lo posible para él. Fue una sorpresa para nosotros. Ah, entonces cuando ustedes llegaron no sabían de nada. No, no sabíamos nada. ¿Y ellos fue hasta adentro para buscar a ustedes cuando Sí. bajaron del avión? Ellos fueron hasta adentro a buscarnos. Y ahora tu hijo está en salud, no tiene preocupación ni nada. No, puede ser que en un futuro haya necesidad, eso depende todo su crecimiento. Hay que esperar que lo que pasa, pero hasta ahora va muy bien. Nos dicen los doctores que fue todo bien, que a él tiene que seguir con sus tratamientos, seguir viéndole el cardiólogo, pero puede ser que no haya necesidad de operación en un futuro, pero puede ser que sí, todavía, no, eso no se sabe. Ay, pues feliz ver a mi hijo tan emocionado de poder montarse en la moto, en el auto, que nunca lo había hecho. Den e caso aki hasta eh, korpschef di polis, señor Arnhem, tambe tabata presente hunto cu otro coleganan kendenan a tabata parti di eh, comité di bienvenido, ah, welcome committee di varios miembro di polis cu tabata tey pa asina cu yama e jovencito aki uh, bon bini mirando cu e ta gusta loke ta polis. Y despues di su exitoso operacion di corazon, el a yega back Aruba y a haya naturalmente e sorpresa di mundo. Continuando cu otro informenan den News Flash a traves di XFM 102.7 Aruba su emisora di mas nobo. Asina cu den centro di ciudad tin un edificio monumental y asina yama antes Botica Aruba, pero tambe conoci como El Mercado, cu a keda renoba algun aña atras. Y par di siman pasa aki mes den News Flash nos a comparti un raportahe na unda cu nan a logra di haya un persona of un compania pa huur e piso abao den cual e ta bay bira un restaurant. Pero ainda nan tabata buscando un huurdo pa e piso ariba. Mirando cu e edificio tin dos entrada separa, pues tanto e edificio di ariba tin un entrada, esun di abao tin un entrada. E ta haci facil cu por tin dos diferente huurdo. Y den e caso aki, den un temporada toch bastante lihe, nan a invita nos pa asina aki splica nos y conta nos cu a logra di haya un huurdo pa e di dos piso. Na principio di december nos tabata akinan caba na Steenweg 19 pa anuncia cu e edificio di ex Botica Aruba, cu ta un monumento cu recien nos a restaura for di Stichting Monumentenfonds Aruba, ta lo a conoce un funcion nobo cual tabata e restaurant di Kool cu lo a ku prinsipio di aña 2023 lo habri su portanan pa públiko den e parti abou di e edifisio. Aktualmente nos ta hopi kontentu di por anunsiá ku nos a logra yega na un akuerdo di hür ku Cocolishi Studios pa asina nos por hür e parti ariba di e edifisio. Un dje retonan mas grandi ku nos tin ora ta trata di monumentonan ta pa por haña un funshon nobo pa e monumentonan. I den e kaso aki nos tin un edifisio ideal ku tin dos entrada separá pa kual nos a logra kombiná dos diferente funshon, un studio di produkshon i tambe nos tin e ora un restorant. Lokual ta hasi nos hopi kontentu ta ku e edifisio lo por ta asesibel pa públiko tambe den futuro, mirando e uso di e restorant, e production company ku lo tin su klientela tambe i asina e historia di Ex Botica Aruba lo por sigui pa e futuro generashonnan. E ta un monumento di 1925 konstruí pa Edison Cruz ku huntu ku Gustave Noel a kuminsá aki den e promé botika di Aruba i esaki ta tin un durashon di 50 aña largu. Despues ku el a sera su portanan el a bira e el merkado di Paleis Hindú i despues na 2015 Stichting Monumentenfonds a kumpra e edifisio pa kual a bim a hasi uso di dje komo atelier di arte pa un tempu. I despues na 2020 nos a kuminsá ku e restaurashon di e fachada, wardando e funshonnan nobo. E siguiente fase, despues di firma awe e akuerdo di hür, lo bira ku huntu ku Cocolishi Studios, Stichting Monumentenfonds lo traha riba lokual ta e renovashon di e interior i asina pa próksimo aña e ora nan por hasi apertura di nan studiosnan den e edifisio aki. I nos ta hopi excited i contento di por step in e adventure aki nobo. Nos kier agradeci Monumentenfonds tambe pa e oportunidad y kere den nos tambe y bo sa duna nos e chance aki pa por brinda algo na Aruba cu mi ta sinti falta un poco di dje y cu nos por haci un bon trabou y make boso proud. Hopi éxito na Cocolishi Studios, kende pues lo bai ocupa di dos piso di edificio monumental aki Steenweg. Nos di 21 minuut pasando hora di 5 ora aquí en estudio di XFM, transmitiendo pa voor di centro di Oranjestad, Kaya Betico Cruz, pa ta exacto. Nos coleganan di noticia a haña comunicacion cu un ciudadano arubiano kende a keda deteni pa basta aña na Ecuador y awor aki despues cu el a sali ta confrontando problemanan cu salud y den e caso aki e kier haci un denuncia publico y nos ta duna e oportunidad pa expresa su mes. Wak meneer Marcos, mi a bin Ecuador cu un meneer, anto a cay cera, a keda dies aña cera. Awor ki mi tin un aña ku mi a sali for prizon, pero prizon den prizon kaba mi a kumsa sinti malo, anto dòkternan a bisa mi ku mi tin suku, anto despues di dos aña, tres aña ku mi ta será, mi a pèrdè mi promé dede di pia, anto Despues di cuatro aña m'a perde dos dede di e otro pia drechi. Ya, ta ta hopi fastioso. Ami como hulandes, ok, e consulado a yuda mi aden, pero tina cu m'a sali 24 di november 2022 cu m'a sali, e consulado no ke yuda mas, no ke yuda cu nada mas, simplemente mi por traha asina mes a descapacita bo por pidi placa haci loke bo kier ya anto e fastioso ta cu mi ta no mi ta na un huez cu mi ta ora mi bay cerca dje of ora mi bay cerca e abogado no a bin mañan no bin otro mañan ok nan ke cera mi caso e abogado ke cera mi caso pero e huez no ke yuda Anto kiko ta pasa ta ku ami no por kana bon i kada bes ku mi bai mi mester taxi pa mi bai i mi no tin mota. Awor ku mi ku pa mi haya ayudo di imigrashon, pasobra imigrashon a kita mi salida fo'i Ecuador. Awel, mi ta bezig esei pa mi sali bai Aruba. Mi haya esei, mi haya e salida, mi na mi mester paga pa mi pasport. Mi no tin manera pa e pasport di un emergencia. E pasport bal mas o menos un 60 pa 70. Euro, nan ta kont'é euro. Aki nan ta dòler, pero konsulat ta kont'é euro. Konsulat no ta bai duna mi un pasport gratis pa mi bai. Esei ta promé. Di dos, ok, mi tin un lugá i keda, danki na Dios, mi tin un lugá i keda, mi tin un dak ku e mener ta yuda mi keda masha bon mes, pero kuminda, otro kos, e tambe ta deskapasidat. Tin su deskapasidatnan e no por traha tur dia. Primer di ku mi no ta kana bon, mi no por bai dòkter, mi por manda potret tur kos ku mi no por. E ayudo di mi ta, mi ke pidi ta ku por fabor e gobièrnu, si e gobièrnu tin kurason, mente i kurason, yuda kada patriota ku ok nase fout den bida pero por wòrdu yuda. Ok meneer Marcos esei mi ta bai pe por fabor yuda mi mi ke yega Aruba. Mi pidimentu pa bisa pa ayudo ta pa esei nan pa wak si mi por bai Aruba bek y yuda mi sikiera ku mi por manda e potretnan pa meneer Marcos. Sigur sigur señora. Pa yuda Jean Carla Iguaran manda mi un kaha di manera gasa, kos material pa limpia pi, pa limpia e heridanan, pa e meneer por limpia mi pianan, mi por haya mi remedinan, oke mi no ta bisa ku no, pero mi famia ku a yuda mi mene ku dies, binti, mi ta ta tin mester un angua di preshon, nan bisa nan ta us'é kinana pa saka bakteria ku e pianan, tambe nan a tres Cuatro famia a yuda mi, pero e e proces ta sigui. Proces mas importante awor aki ta e paspoort y e pasaje. E mas importante ta e pasaje. E mas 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 importante pa mi awor aki ta e importante ta pasaje. Paso e paspoort cualke cos mi por wak ken akinan na mes di iglesia kiko ne por yuda mi ku e pastor. E pastor no ta hopi, pero e kos ku ta hopi ta e pasashi i e salida. E salida mi no sa si ta kuarenta o sinkuenta dòler, pasobra e tabata 37 dòler dies aña pasá, awor mi no sa kuantu e ta. Primeramente mi kier a duna Dios danki i kier a duna a Meneer Marcos masha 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 danki i kada persona por hasi un fayo den bida i nos ta wordo pordona pa Dios, nos Tata poderoso i kada persona i awor aki ku duna mi un granito di arena pa yuda mi, mi ta pidi nan masha masha danki ku Dios bendiciona nan. Comprende? I mi ta pidi Dios yuda mi mi yega Aruba bek. Ta un ciudadano local cu a keda sera pa 10 aña na Ecuador y den e caso aki ta den problema, no solamente cu salud, pero tambe pa cu por haña e clearance pa por sali y bin Aruba. Nos ta spera cu e por haña e ayudo necesario. Continuando cu otro informe den News Flash, awe riba e jar, e djaweps aki, sí. Ya caba nos ta djaweps dia 22 di december, faltando solamente tres dia pa Pasco. E Asociacion di Pensionadonan ta mira atras uh, den uh, aña 2022 como un aña cu no tabata difícil. Nos a, of cu tabata difícil. E caso aki nos a conversa cu nan pa por haña un idea mas o menos kico nan ta referi na dje, dicon nan ta mira 2022 como un aña dificil. 2022, manera nan ta bisa, bo por keha, pero keha no ta yuda. Nos a tene un aña basta pisa den sentido cu, por ehempel, derechonan cu nos tabatin ta bay perdi, anto sin cu nos por haci nada a cambio. Loke mi ke men kesey ta, por ehempel, azv. Te ainda nos ku ta paga e prima mas haltu ta haya nos ta paga pa remedi ku azv no ta kubri mas. Di otro banda bo ta bisa si bo ta keda sin si bo ta bo ta introdusi medida ta pasobra bo falta di sèn. Riba dje nan ta spar sinku miyon pa luna. Esei ke men ku e kalidat di servisio ta bai fuertemente atras. Anto awor na final di aña mi ta wak den medionan di komunikashon, den e plataformanan ku azv a tene un fiesta riba un di e islanan, anto Mi ta puntra mi mes di unda e sèn ei ta sali, si ta di e sènnan ku ta spar di nos grandinan por ehèmpel. Anto esei ta duna bo un mal sabor pasobra bo por ta kita plaka fe di nos hendenan grandi anto pasobra kos ta fregá anto di otro banda bo ta fiesta. Si kos ta malu, kos ta malu pa nos tur. Kos no por ta malu pa e grandinan anto pa e otronan no. Eseinan por ehèmpel ta un. Si nos wak tur e grandinan ku bai supermerkado, kosto di bida a bira karísimo. Un prijs di un produkto ta kambia di un siman pa otro. Tin tin di nan ku kambia di un dia pa otro. Awa a oumentá. Koriente, gasolin, gas, anto asina mi por sigui menshoná esei ke men ku entrada, nos entrada ta bira tur tur dia ménos. Awor, den e kaso aki nos ku ta penshonado públiko tòg por bisa ku nos tene ménos malu ku esunnan ku tin un penshon so. Anto esunnan ku tin un penshon so Ami no sa, sinceramente mi no sa con nan ta haci pa paga nan debenan y come. Riba dje bo ta haya cu censo di binti binti CBS ta bisa cu 75 por ciento Di e hendenan aki no por, mi ta papiando di 22 mil pensionado, ok, pero un cantidad grandi di nan fin di luna nan sèn no ta yega pa cubri nan gastonan. Awor mi ta puntra mi mes con. Gobierno por yuda e hendenan aki? Unda e sociale vangnet cu nan ta papiando di dje ta a keda pa e hendenan aki? Tabata señor Ivo Valtes di e Asociacion di Pensionado, mirando uh, locual ta trata bek riba aña 2022 y tambe na reaccion riba un fiesta cu a sali bastante mil dollar pa eh, empleadonan. Bisa si cu eh, director di AZV a reacciona tambe ariba esaki, mirando cu tambe parlamentario Miguel Mansur di Partido Acción 21 tambe a reacciona basta critico ariba e fiesta aki. Den e caso aki, AZV a comunica cu mirando cu pe ultimo añanan no a tene celebracion, empleadonan mester a traha extra duro cu menos fondo. Nan ta di opinion cu empleadonan merece esaki. Otro informe, Iglesia Ordres Nuevos a bin cu iniciativa bonita di habri un tienda di paña cu ta regala paña. Sí, ta zona interesante. Asina mes, pa esnan cu ta den uh, menos uh, recurso, por acudi na tienda aki y haña paña gratis. Nos a conversa cu un di pastornan pa splica nos un tiki mas di idea tras di e tienda aki y tambe e concepto di regala paña. La boutique, eh, lo importante y principal de la boutique es que todo es gratis. No cobramos por nada, tenemos ropa casi nueva, en muy buen estado, y tenemos ropa nueva de algunas tiendas de Aruba que nos las donan. Eh, nosotros estamos ubicados en la Plaza Acrópolis, eh, en Tanquilender, en el local número 6, todos los días de lunes a sábado, de 4 a 7. Esta semana tenemos una promoción especial de que no queremos que nadie que tenga alguna necesidad se quede sin estrenar alguna ropa. Así que eh, le invitamos, queremos que la gente llegue acá a buscar su ropa. Bueno, eh, a la iglesia siempre se, se acercan gente con necesidad y entonces nosotros comenzamos a pedirle a las personas que traigan ropa a la, a, la iglesia para regalarle a la gente. Y se llenó tanto de ropa la iglesia que decidimos buscar eh, un lugar donde podamos hacer llegar no solamente a la gente de la iglesia, pero a los que no son de la iglesia. Gracias a Dios tenemos unos miembros de la iglesia, los esposos Santana, propietarios de este centro comercial, que nos facilitó, nos eh, donó eh, el lugar para nosotros poder darle ropa. Entonces ya no es para la gente de la iglesia, es para toda la gente de Aruba, no importa el color, la raza, de dónde sea la persona, todo el que tenga necesidad de una ropa, tenemos ropa para niños, para niñas, para caballeros, para damas, para jóvenes, puede acercarse acá a la Boutique On. Nosotros estamos regalando ropa y, y canastas con alimentos hace más de 5 años. A principios de este 2022, creo que fue después de la pandemia. La pandemia hizo traer algunas ideas y creo que fue la pandemia la que nos impulsó a esto. Actualmente aki nan nos tin paña so, pero na iglesia nos ta duna cuminda, aros, bonchi, etc. den lata. Zapato nos tin akinan. Tur loke ta paña, zapato, corbata, tur cos nos tin akinan. Si. Nos ta akinan tur dia di dialuna pa diasabra, di 4 di atardi pa 7 di anochi. Tur dia, hende no mester tin miedo ni berguensa por acerca akinan y si nan no tin un necesidad y ta conoce di un hende, manda cerca nos, cu nos cu hopi amor nos ta bay atende cu nan. Si tin algun persona cu algun impedimento, si nos ta yega cerca nan. Tin un number cu nan lo por yama pa asina por tuma contacto cu boso pa asina nan por haya ayudo si ta necesario? Nos tin e number di telefon di iglesia cu ta 593-9947, e number di celular, y 280-0230, tur dia di dialuna pa diabierna, 9 di mainta pa 1 di atardi. Bunita iniciativa, pues den caso aki Misa Tres Nuevos ta amplia nan ayudo. Den caso aki den pasado tabata exclusivamente pa miembro di iglesia, pero den caso aki a localidad nobo di un tienda. Na Tanki Leendert, keda pega cu e rotonde di Tanki Leendert den Acropolis Plaza. Cada un persona di Aruba por acudi pues entre 4 y 7 di anochi. Dialuna pa diasabra, pa esnan cu ricibi ayudo den tienda. E tienda tin paña y tambe zapato. Nos tin 37 pasa di 5 or awe diahuebs. Manera cu nos a cuminsa nos noticia awe, tabatin rueda di prensa cu minister Ursula Arends. Aprovecha pa puntra e situacion tambe di loke ta trata awa di riolering, cu tin no specificamente di e planta, pero di loke ta trata riolering den centro di ciudad, por ehempel. Tambe den area di hotel, tin bastante molester riba caya publico, unda cu tin hopi turista ta transita y nos kier sa con ta para of con ta bay tackle e situacion aki. Pero nos ta mirando cu ta bay molester den sector turistico, dilanti di hotel na Juancho Yrausquin Boulevard, por mira hasta un fontein di awa di riool ta sali, banda di Waf Chikito cu banda mes ta haya tambe cu molester di awa, turistanan mester cruza riba palet, pa asina aki nan por pasa di un banda pa otro banda di acera. E situacion cu sigur no ta nada agradabel pa turistanan por yega na nos isla y mira e situacion aki. Esaki, mirando e situacion cu bo ta caya, caba riba caya, ta algo cu minister lo acelera, fast track e proceso aki di haci algo relaciona cu e problematica di RWZI of ta kedando riba mesun timeline cu ta bay haci estudio, etc. No, mi por bisa bo, Marco, cu tin un comision cu ta atendiendo cu esaki. E comision ta finalisando tambe hunto cu Royal Haskoning e draft final di kico mester bira e masterplan con pa atende cu e e maneho di e como bisa e awanan di RWZI y e tres RWZI nan Aruba. E timeline tabata inicialmente pa un di januari tur e assetsnan por wordo pasa over pa un instancia priva. Esey kisas no lo logra y nos a pusha e time frame te cu fin di maart 2023, pero practicamente e comision ta cla pa finalisa nan advis y entrega esaki prome cu fin di e aña aki na gobierno di Aruba. Y mi por bisa bo tambe cu pa loke ta trata RWZI mes a haci inversionnan cu a termina awor aki nan cu e muraya pa encapara e awa, esey ta cla. Dus di eynan caba nos a scapa cualkier catostefre cu por a tuma lugar. Pero un cos si mi por bisa bo cu e loke bo ta señala cu ta problema di fontein cu eseynan No ta nesesariamente ta RWZI, ta pòmpnan den e área ku ta faya ku ta kousa esakinan. Dus no nesesariamente e RWZI ta e problema, pero pòmpnan ku ta daña ku mester wòrdu kambiá i DOW asta den oranan di anochi, mardugá, ta traha riba esakinan pa hasi e kambionan pa eliviá òf aliviá e problema ku e ta kousa den sektor hotelero. I e hopi di e makinarianan aki Kisas ta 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 tin nan tempo caba y cu mester wordo cambia y un bes cu e e DOW ta poco poco ta invertiendo den cambia esakinan tambe pa evita cu tipo di situacionnan aki ta presenta. Dus ta cosnan cu a wordo atendi cu nan y lo mester sigui wordo atendi cu nan tambe pa hopi aña. Kisas e fondonan y inversionnan no a wordo haci pa reemplaza esakinan pero nos ta convenci door di haci RWZI priva Lo tin e fondonan pa operá RWZI pero tambe pa mantené tur e tuberianan tambe moving forward. E minister tin konfiansa den lokual ta e infrastruktura òf e ekspertisio di DOW mirando ku loke ta sosodiendo mas tantu e ora e minister ta señalá ku ta ègt probablemente un problema mas di DOW pero nan tin e kapasidat ora pa atendé ku e situashonnan aki paso e ta bezig ta barst uit. Ah, mi, mi ta kere nos sin ku duna tur e profeshonalnan nos konfiansa. Nan a bin ta atendé ku esaki pa hopi aña. Lamentablemente no ta tur e fondonan ku nan tabata òf tabata nesesario pa invertí pa hasi e kambionan aki nan a risibí. Pero awor e kinanan una bes bo pasa esaki den un man di sektor privá òf un kompania privá lo tin tur e fondonan available pa hasi tipo di inversionnan aki. Dus mi ta spera cu dentro di poco esaki por wordo finalisa y tambe cu e inversionnan por cuminsa tuma lugar cu por trece alivio no solamente pa nos como ciudadano pero tambe pa e turistanan cu ta bishita nos isla. Dus mi tin tur confiansa den e profesionalnan di e aparato publico. Nan ta hasi tur loke ta ta na nan alcanse y esfuerso pa hasi. No ta tur ora tin e fondonan pa invertí pa hasi tur kos, pasobra nos tur sa e situashon finansiero di gobièrnu, pero ku e tiki rekursonan ku nan tin, nan ta hasi tur loke ta na nan disponibilidat. Tabata Minister Ursell Arends papiando riba e situashon di Airways ZI i tambe e molester den areanan manera dilanti Parlamento, dilanti Royal Plaza, dilanti di Rio Hotel na unda ku awa sushi ta sali i bin riba kaya. Continuando ku mas informe uh, den área di um, costa, esta pa ser mas exacto Wariruri, a bin topa ku droga. Por di mardugá personal di Guardanos Costa ta pendiente por contacto ku e radar a capta. Ta trata di un boto ku ta biniendo direccion di Arashi for di Zuid. Polisnan a bai via tera pa mira si tin moveshon, pero no topa ku nada, ni hende ni boto. Mainta si, hendenan a avisá Guardanos Costa, Guardacosta, ku tin un boto a yega, pero na boka Wariruri. A bai i a topa e boto kibrá i tambe varios jerrycan ku e tripulantenan lo a usa na dje pa tene na dje pa bin tera. Tambe a topa varios bulto di droga. Total a confisca como shete bulto di droga cu a yega tera. Polis tambe a presenta y hunto cu guardacosta y helicopter a listra rond pa hende of pa mas bulto. Intentonan pa drenta Aruba ilegalmente y tambe carga cu droga ta continua for di areanan pa zuid. Aunke ta algo hopi peligroso, toch nan ta keda purba. Den e caso aki pues no ta conoci di con e hendenan uh, no tabata tei, pero si a laga e droga. Viniendo back riba minister Arends, asina cu pari luna pasá tabata tin un candela bastante grandi den e área cerca di dump. Den e caso aki tabata riba e tereno di Daltra, unda cu ta deposita entre otro metal. Nos colega Marco a puntra minister con a sigui cu asunto ei. Minister, bon dia. Pa locual ta un situacion cu a surgi, si mi ta hera ta 23 di augustus. Tabatin un candela masha grandi mes na Daltra. No a tende tur e tempo ei, Prácticamente algun luna despues no a tende masha riba impacto ecologico e impacto tambe cu por a hunga den locual ta e salud publico di habitantenan. Mi ta corda cu e anochi ey pa algun ora a haci practicamente un bati porta y tur e habitantenan saca nan fe nan cas y bisa nan cu nan tin cu bin bek aki pari ora despues pasobra no ta sigur ainda kico ta bay ta e consecuencianan cu lo tin pa locual ta halamento di rosea di kisas quimiconan cu ta cayendo for di e nubia di stof cu a sali. En todo caso minister mi ta wak. Daltra ainda ta como partner strategico den locual ta e sistema cu aki cu ke bin di un circular economy, pero mientras tanto cu no tin un rapport of no tin ainda informacion suministra di locual tabata a sosode biaha ey, ainda tin confiansa den e compania aki pa ta un partner strategico den locual ta e vision cu tin? Mi ta kere ta e ta un situacion lamentabel cu a sosode. Esaki ta algo cu sigur nos ta lamenta. I mi ta kere ku si pa un eror bo no por bai kastigá e kompania tampoko. E kompania bin ta hasi e tarea aki na nan pa hopi aña kaba i kisas pa un deskuido òf un otro motibu esaki a susedé. E rapòrt, ami no a risibí un rapòrt ainda i e departamentonan ku mester a produsí e rapòrt aki kisas òf no ta restorá bou di bou di mi ministerio ora el a skala pa yega na un nivel nashonal. Akinan nan ta bra a tuma over pa a organisá tur kos. Dus mi lo mester pidi pa pa mi por haya e rapòrt pa wak kiko a kondusí spesífikamente, pero sí mi por garantisá bo ku Daltra tambe ta un di e kompanianan ku ta un stakeholder pa loke ta trata den e blueprint i nan tambe ta hasiendo invershonnan pa kon lo mester bai atendé ku e tipo di desperdisio ku nan ta prosesá i pa garantisá ku den futuro e loke a sosodé no lo sosodé mas òf minimalisá e oportunidat ku algu asina por sosodé. I mi a papia ku vários di e abitantenan tambe despues di e susedido akinanan i mi a skucha i nota kada un di nan concerns i esaki tambe ta kosnan ku Durante ful e proseso di diálogo pa yega na e blueprint, a pone e kompanianan na altura tambe i a inkluí sierto di e aspektonan aki pa loke ta trata den e den e standardnan ku nan mester tin pa operá. Tabata Minister Ursell Arends papiando riba e sucedido di cu a pasa algun luna pasa na Daltra. Temporada di december nos ta faltando masha tiki mes, menos que un siman pa nos bisa otro oficialmente Bon Pasco. Manera que nos sa, den temporada di fin di aña ta basket di fin di aña ta manda basket aki banda, basket aya banda, compañía nan ta regala basket. Y de caso aki Stellaris eh, Casino, ahí na na Marriott Hotel, ah, ta acostumbrado tur aña di regala basket na nan miembronan, diferente categorianan. Y aña aki tabata cu ambiente total, esaki a sosode. Na unda cu tabata tin hasta animacion musical di entre otro grupo di Betico. Nos a conversa cu nan tambe, pasa con a bay y con, uh, con e clientenan a haña nan basket. Well, tin un total di 5 changes, 4 basket Ku awe Stellaris Casino ta repartiendo na tur su tris playernan, kaminda ku nos tin ku bisa ku ta un lokura kompleto ku nos tin awe akinan den e ballroom. Tur hende ta biniendo, saliendo, man kargá pa asina tambe nan por haya nan respektivo basketnan ku tin prepará pa nan. Nos tin ambiente, nos tin grupo di betico tambe den background, tin músika, tur hende ta bin. Silver player ta full otro banda. Nos bo ta cana den de ballroom bay full links. Esunnan cu ta gold ta net memey. Platinum cu black ta net full otro banda. Ok? Nan ta bisa bo ta unda ta e caminda bo tin cu bay depende ki ki tier bo ta. Si bo ta silver, si bo ta gold, si bo ta platinum, bo ta black. I pa kada un di nos hendenan ku ta nos fiel klientenan tin nan basket pa nan. Awor ke nan for di anteayera te ku dia 28 di desèmber tur hende ku ta akumulando 25 punto na na nos slot machine ta bai haya e ora einan un ticket ku por partisipá na e último Deal the cash promotion ku nos tin, kaminda ku ya kaba a ser repartí mas ku sinkuenta i piko mil dòler na premio. Pa ser eksakto, djadumingu ku a pasa nan tabata un lokura kompleto tambe, kaminda ku en total un diestres mil dòler a wòrdu repartí den tur nos hungadónan. For di ocho or di anochi ta bai kuminsá ku sinku hungadó, lucky winners ku ta bai tin chèns pa bai pa e deal promotion, deal the cash promotion. Tambe ocho or ta bai tin un ganadó di un palèt di basket, ok. Ke men no ta un basket normal, e ta un palèt di un minüt, di un meter binti pa un meter, ke men un palèt kompleto di basket di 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 kosnan ku bo tin mester pa asina tambe pa bo famia, pa tur esun ku ta bishita bo. Ke men tur esei bo tin chèns di gana on the hour. Kuminsando pa ocho or ta bai tin sinku ganadó di e deal de cash promotion plus un ganadó di basket. Pa nuebe or otro sinku ganadó mas un ganador di palèt di basket i pa dies or sinku otro ganadó di deal de cash promotion anto un ganadó di basket. Ta bai tin un lokura kompleto ku nos ta bai tin dia 28 kaminda ku nos ta invitá tur nos hungadónan pa asina tambe bin aki na na Stellares Casino pa asina tambe tin e chèns di gana premio promé ku aña bòlta. Bon, esaki ta e ambiente, esaki ta lokual ku semper Stellares ta duna bèk na su hungadónan. Ta ta Salares semper ta laga bo sinti ku bo ta parti di e e winning experience. E ta duna bo e experiencia di ta un ganadó. Kon ku bo wak pa tur lokual ku bo a bin pasa durante tur e aña, no semper Salares ta duna bo bèk i esaki ta lokual ku nos ta wak, nos ta e ta wòrdu reflehá den tur e karanan ku kon kontento nan ta bira. Di ta kanando bai pafó, ta rondia nan outo pa bin, ta laga yu bin para outo pa sin hinka tur, tur lokual ku nan a risibí pa pa drenta den nan outo. Dus pa nos ta un satisfakshon di wak tur e karanan kontento awe. Lushi ambiente di Grupo di Betico, kende tabata responsabel pa entretene e miembronan di Stellares Casino, kende a bin busca nan acostumbrado basket pa asina ki nan por celebra e temporada di fin di aña. Den imagen nos ta mira un detencion relampago cu a tuma luga ayera. Asina cu ta tin un orde di detencion pa e hoben Nigel Gibbs. Hende ta sospechoso di, entre otro, a causa destruccion y tambe maltrato pa su pareha. Tabata scondi pa basta tempo, pero ayera tardi polis a haya un tip cu e tabata bezig ta shop, sea ta den Mango of den e area di Mango, den caya principal di Aruba. Inmediatamente diferente unidad di polis a dirigi nan mes pe area y asina cu el a ripara cu polis a mirele a start un persecucion na pia por di Mango. E persecucion a continua den cayanan di centro di Oranjestad y a bay termina net den e dilanti di Flor de Oriente, net unda cu Musa ta, cu ta un restaurant nobo. E caso aki e la keda deteni y e lo mester bay responsabilisa su mes pa loke ta trata e actonan naturalmente cu el a haci uh, durante di su momento que tabata cu su pareha. Oyentenan di XFM 102.7 FM ku 54 minuut pasando ora di 5 or nos llega na final di otro edicion di News Flash pa awe. Awe dia 22 di december, masha danki mes pa sintonia. Nan nos a resumi pa noticianan di mas importante que pasa den e 2 oranan tras y lomba. Invitashon ta keda pa mañan, mañan djabièrnè dia 23 di desèmber. Nos lo ta bèk ku un otro edishon di News Flash ku notisianan fresku ku nos ta kompartí ku bo. Manera ku nos ta bisa e konsepto di e notisiero aki ta ku spesialmente pa hendenan ku ta on the go i durante dia no tin e tempu pa sigui notisia. Na final di dia nos ta resumí pa bo esunnan di mas importante. Bo por skucha nos via di Radio XFM 102.7 i bo por wak nos via diferente kanalnan visual. Pasa un felis djaweps atardi. Pa 6 or mi tin Shark Guardio ta kontinuá.